Jangan ada campur enam. Dah mas biji dua. Arah lo si mpuri masih biji telu. Nando ya, oh, terpaksa-paksa gigi seperempat tuh. Remang sebenarnya pendarah. Ini bentar ikan. Habis sekali lagi. Iya, dimakan jadi. Lalah aku ngasuh. Iya, iya, iya. Luar biasa. Rumah kita Karo. Enggo mesui awakku. Lu sudah betul, mana waktu aku. Latih muncul rusuk. Iya, bujur.